지금 대한민국과 폴란드 공화국의 정상께서 입장하고 계십니다. 모두 자리에서 일어나 큰 박수로 환영해 주시기 바랍니다. Poziom prezydent Republiki Korei i prezes Rady Ministrów Rzeczypospolitej Polskiej. Proszę o powstanie i ich serdecznie przywitanie. 모두 자리에 앉아 주시기 바랍니다. Proszę o zajęcie miejsc. 안녕하십니까? 저는 오늘 사회를 맡은 전운수 대변인입니다. Dzień dobry, nazywam się 전은수, rzecznik Kancelarii Prezydenta. Mam zaszczyt poprowadzić dzisiejszą uroczystość. 지금부터 도널드 투스크 폴란드 공화국 총리를 위한 이재명 대통령 주최 공식 오찬을 시작하겠습니다. Rozpoczniemy teraz obiad oficjalny wydawany na cześć Jego Ekscelencji prezesa Rady Ministrów Rzeczypospolitej Polskiej pana Donalda Tuska przez prezydenta Republiki Korei pana I재명. 먼저 양국 국가 연주가 있겠습니다. 폴란드 국가에 이어 애국가가 연주되겠습니다. Teraz odegrane zostaną hymny narodowe obu krajów. Po hymnie Polski odegrane zostanie hymn Korei. 모두 자리에서 일어나 앞쪽에 위치한 국기를 향해 주시기 바랍니다. Proszę o powstanie i zwrócenie się w kierunku flag. 바로 모두 자리에 앉아 주시기 바랍니다. Proszę o zajęcie miejsc. 먼저 이재명 대통령님께서 대한민국과 폴란드의 영원한 우정을 기원하며 환영사와 건배 제의를 하시겠습니다. Jako pierwszy pan prezydent I재명 wygłosi przemówienie powitalne i wniesie toast za wieczną przyjaźń między Koreą a Polską. 도널드 투스크 총리님, 그리고 폴란드 공화국 대표단 여러분, 방한을 진심으로 환영합니다. Serdecznie witam pana premiera Donalda Tuska oraz delegację Rzeczypospolitej Polskiej w Korei. 폴란드와 한국은 참 닮은 점이 많습니다. 두 나라는 8,000km 이상 떨어져 있지만 국토와 주권이 상실된 아픈 역사의 기억 앞에서 하나로 연결되어 있다고 할 수 있습니다. Polska i Korea to kraje, które łączy wiele podobieństw. Dzieli nas ponad 8000 kilometrów, lecz nie będzie przesadą stwierdzenie, że jesteśmy połączeni bolesną pamięcią utraty ziemi ojczystej i suwerenności narodowej. 낙엽은 폴란드 망명 정부의 집회, 포화에 이지러진 도룬시의 가을 하늘을 생각나게 한다. 어목했던 일제강점기 시절에 조선의 시인 김광규는 조국의 현실을 폴란드 도룬시의 가을 하늘에 빗대어 노래했습니다. 물리적 거리와 시간대를 초월해서 두 민족이 서로의 마음을 이해하고 또 위로했던 것입니다. Opadające liście to banknoty polskiego rządu na uchodźstwie.
przywodzą na myśli jesienne niebo nad Toruniem, miastem poharatanym przez ogień armat. W mrocznych czasach japońskiej okupacji koreański poeta Kim Kwang-kyun porównał rzeczywistości swojej ojczyzny do jesiennego nieba nad polskim Toruniem. Ponad fizycznym dystansem i różnicą czasu dwa narody potrafiły wzajemnie pojąć swój ból i nieść sobie pocieszenie. 대한민국과 폴란드 모두 국권 침탈이라는 순환을 극복하고 불굴의 의지로 희망의 새 역사를 써내려왔습니다. 외세의 침략에 끊임없이 저항하고 민족의 자긍심과 문화를 당당히 지켜냈고 국난을 딛고 민주화와 경제 성장을 동시에 이뤄냈습니다. Zarówno Korea, jak i Polska przezwyciężyły tragedię utraty suwerenności i z niezłomną wolą pisały nowe rozdziały historii pełnej nadziei. Stawiając nieustanny opór obcej przemocy, z dumą strzegły tożsamości narodowej i kultury, a przezwyciężywszy narodowe nieszczęście, zdołały jednocześnie osiągnąć demokratyzację i wzrost gospodarczy. 1980년대 폴란드의 그단스크, 우리는 그때 그다니스크라고 했는데, 그단스크 조선소에서 시작된 연대 노조 운동은 대륙을 넘어 대한민국 민주화 운동에 전해진 희망의 등불이었습니다. 1990년대 폴란드가 시장 경제로 전환하는 과정에서 대우, LG 등 한국 기업들이 과감한 투자를 단행했고, 이는 폴란드의 경제 성장의 중요한 한 축이 되었습니다. Ruch Solidarności, który narodził się w latach 80. w stoczni gdańskiej, w Korei wtedy mówiło Gdańsk, był latarnią nadziei, która ponad kontynentami dotarła do koreańskiego ruchu demokratycznego. W latach 90., gdy Polska przechodziła transformację ku gospodarce rynkowej, koreańskie przedsiębiorstwa takie jak Daewoo czy LG dokonały odważnych inwestycji, stając się jednym z ważnych filarów polskiego wzrostu gospodarczego. 무엇보다 양국 국민은 일상 속에서 문화를 나누며 깊이 교류하고 있습니다. 피아노의 시인 쇼팽은 한국에 가장 널리 알려진 폴란드 음악가일 것입니다. 그가 고향을 그리워하며 남겼던 슬픔의 선율은 오늘도 수많은 한국 국민들의 심금을 울리고 있습니다. Przede wszystkim jednak narody obu krajów głęboko się przenikają, dzieląc kulturę w codziennym życiu. Chopin, poeta fortepianu, jest zapewne najbardziej znanym w Korei polskim kompozytorem. Pełne tęsknoty za ojczyzną melodie smutku, które po sobie zostawiał, poruszają serce niezliczonych Koreańczyków po dzień dzisiejszych. 세계 최고 권위의 쇼팽 콩쿠르에서 한국인 최초로 우승한 조성진 씨는 이제 전 세계에서 가장 영향력 있는 음악가 중 한 사람이 됐습니다. 조성진, który jako pierwszy Koreańczyk zdobył główną nagrodę w prestiżowym międzynarodowym konkursie pianistycznym imienia Fryderyka Chopina, stał się dziś jednym z najbardziej wpływowych muzyków na świecie. 2018년 10월 EU 정상회의 상임의장이셨던 투스크 총리께서 주최한 브뤼셀 아셈 정상회의 만찬장에서 대한민국의 임동혁 피아니스트가 쇼팽의 곡을 선보였습니다. 양국 문화가 어우러져 빛났던 순간을 많은 세계인들이 오랫동안 기억할 것입니다. W październiku 2018 roku podczas obiadu na szczycie ASEM w Brukseli, wydanym przez pana premiera Tuska, pełniącego wówczas funkcję przewodniczącego Rady Europejskiej, koreański pianista Im Dong-hyuk wykonał kompozycję Chopina. Ten moment, w którym kultury obu narodów zajaśniały wspólnym blaskiem, na długo pozostanie w pamięci wielu ludzi na całym świecie. 폴란드 문학의 대가 시엔키에비치의 쿠오바디스, 심보르스카의 모래 알갱이가 있는 풍경 같은 위대한 작품들이 수많은 한국 독자의 마음을 울리며 국경을 뛰어넘는 보편적 공감의 가치를 전하고 있습니다. Wielkie dzieła polskiej literatury,
Quo Vadis Sienkiewicza czy widok z ziarnkiem piasku Szymborskiej poruszają serca niezliczonych koreańskich czytelników, przekazując ponadgraniczną wartość powszechnej empatii. 폴란드의 저명한 시인인 아담 미츠키 에비치는 인생의 꿀은 다른 이들과 나눌 때 비로소 달다 라고 말했습니다. 앞으로도 양국의 다양한 문화와 예술이 서로 어우러지며 양국 국민의 삶을 더욱 풍요롭고 달콤하게 만들어가기를 기대합니다. Wybitny polski poeta Adam Mickiewicz powiedział: nektar żywota słodki, gdy z innymi dzielę. Wyrażam nadzieję, że różnorodne kultury i sztuka obu krajów będą się nadal wzajemnie przenikać, czyniąc życie naszych narodów bogatszym i słodszym. 이처럼 깊은 우정 위에 쌓아 올린 우리 양국의 협력 관계는 불확실한 세계 정세를 맞이하여 방산과 인프라 등 전략적 분야의 협력으로 발전해 가고 있습니다. Relacje współpracy między naszymi krajami, zbudowane na tak głębokiej przyjaźni, ewoluują w obliczu niespokojnych czasów ku współdziałaniu w strategicznych dziedzinach, takich jak przemysł obronny i infrastruktura. 방산협력은 단순히 무기를 수출하는 일이 아닙니다. 국가의 안보를 다른 나라에 맡길 수 있다는 것은 그만큼 강한 신뢰가 필요합니다. Współpraca obronna to nie jest tylko eksport uzbrojenia. Powierzenie bezpieczeństwa narodowego uzbrojeniu innego kraju jest wyrazem ogromnego zaufania i silnego poczucia wzajemnej odpowiedzialności. 대한민국의 우수한 무기 체계는 폴란드의 무기로 진화해서 유럽 시장이라는 큰 무대를 향해서 뻗어가고 있습니다. 유럽이 방산 역량을 강화하는 추세에 맞물려 양국 간 방산 협력이 폴란드의 국방력 그리고 방위산업 경쟁력을 강화하는 길에 함께하기를 기대합니다. Doskonałe systemy uzbrojenia Republiki Korei przekształcają się w polską broń produkowaną w Polsce, która zmierza ku wielkiej scenie europejskiemu rynku obronnemu. W połączeniu z tendencją wzmacniania potencjału obronnego w Europie uważam, że współpraca obronna między naszymi krajami może w znacznym stopniu przyczynić się do wzmocnienia zdolności obronnych Polski i konkurencyjności jej przemysłu zbrojeniowego. 한국 기업들이 폴란드 경제 발전에 기여하기를 기대합니다. Oczekuję, że koreańskie firmy brały udział w rozwoju gospodarki w Polsce. 모든 미래지향적인 협력 관계의 근간에는 우리 총리께서 늘 강조하시는 말보다 행동이라고 하는 것이 더 중요합니다. 실용주의 철학이 실제로 중요하지 않겠습니까? Wierzę, że fundamentem wszelkich tych perspektywicznych relacji współpracy jest filozofia pragmatyzmu, duchu robimy, nie gadamy, którą pan premier zawsze podkreśla. 저 또한 말보다 행동을 중시합니다. 실용주의를 실천해 왔다고 자부합니다. 무엇보다 국민들의 삶을 우선하는 우리 양국 정상들의 확고한 의지가 있기 때문에 양국의 협력이야말로 우리 양국의 공동 번영으로 이어질 것입니다. Ja również przez całą moją działalność polityczną i administracyjną z przekonaniem praktykuję pragmatyzm skoncentrowany na dobrostanie obywateli. Przede wszystkim jednak to właśnie niezłomna wola obu przywódców, które na pierwszym miejscu stawiają życie obywateli, sprawia, że jestem głęboko przekonany, iż współpraca między naszymi krajami jest najprostszą drogą ku przyszłości wspólnego dobrobytu. 가장 중요한 것은 총리님이나 저나 민주주의를 위해 싸웠고 민주주의를 실천하고 있는 민주주의자라는 사실입니다. Najważniejsze, tak jak pan premier i ja walczyliśmy dla demokracji i osiągnęliśmy demokrację i staramy się, żeby demokracja była tutaj na miejscu, jesteśmy demokratami.
양국 간의 우정과 연대가 앞으로 더욱 깊어지기를 바라며 총리님과 폴란드 국민들의 건강 그리고 양국 관계의 무궁한 발전을 위해서 건배를 제의하겠습니다. Wyrażając nadzieję, że przyjaźń i solidarności między naszymi krajami będą się nadal pogłębiać, wznoszę toast za zdrowie pana premiera, za nieskończony rozwój stosunków między naszymi krajami. 나 제대로 위에 다음으로 도널드 투스크 폴란드 공화국 총리님께서 답사와 함께 건배를 제의하시겠습니다. Następnie przemówi i udzielnie toast prezes Rady Ministrów Rzeczypospolitej Polskiej pan Donald Tusk. Szanowny Panie Prezydencie, Szanowni Państwo, drodzy przyjaciele. 존경하는 대통령님, 존경하는 여러분, 존경하는 친구 여러분. Jeszcze raz bardzo dziękuję za serdeczne przyjęcie mnie i towarzyszącej mi delegacji w Seulu. 다시 한번 저와 저를 수행한 대표단을 서울에서 이렇게 따뜻하게 맞이해 주셔서 진심으로 감사드립니다. Republika Korei od lat pozostaje jednym z najważniejszych partnerów Polski, nie tylko w regionie Azji Wschodniej, ale na całym świecie. 대한민국은 오랜 세월 동안 동아시아 지역은 물론 세계적으로도 폴란드의 가장 중요한 파트너 국가 중 하나로 자리해 왔습니다. Cieszę się, że dzisiaj mogę z pełnym przekonaniem powiedzieć, że to, co nas łączy, to nie tylko współpraca, to nie tylko wspólne interesy, ale głęboka, oparta na zaufaniu i wspólnych wartościach przyjaźni. 오늘 제가 말씀드릴 수 있는 것은 저희를 잇는 것은 단순한 교류나 협력뿐만 아니라 오랜 세월 동안 이어진 두터운 신뢰감과 우정이라고 말씀드릴 수 있습니다. W tych dziwnych, trudnych, niespokojnych czasach mieć partnera odpowiedzialnego, przyjaznego, sprawnego, przewidywalnego to wielki przywilej. Jestem szczęśliwy, że Korea takim partnerem jest dla Polski. 이런 혼란스러운 국제 정세에서 대한민국과 같은 이렇게 믿을 수 있고 책임감 있고 그리고 이렇게 친밀감이 넘치는 파트너를 찾을 수 있게 되어서 저한테는 매우 영광이고 기쁩니다. Nasza przyjaźń ma dość długą tradycję. 저희의 우정은 이제 전통이 깊습니다. Wciąż pamiętamy 1500 tak zwanych koreańskich sierot wojennych, 1500 dzieci, jakie Polska przyjęła w czasie wojny koreańskiej. 저희는 아직도 한국 전쟁 1,500명의 한국 전쟁 고아들을 폴란드로 받아들인 것을 기억하고 있습니다. I były to dzieci zarówno z północy, jak i z południa. 이 아이들은 이북 출신, 이남 출신 모두 섞여 있었습니다. Cieszę się też, że pan prezydent potwierdza to, o czym wiedzieliśmy od lat, że nasze doświadczenie Solidarności, nasz bohater narodowy Lech Wałęsa był dla Koreańczyków i osobiście dla pana prezydenta inspiracją. 저희가 생각해 왔던 것들을 이번에 이재명 대통령님께서 확신을 해주셔서 감사를 하고요. 그거는 바로 저희 위대한 폴란드인 레흐 바웬사 같은 뛰어난 폴란드 인물들이 한국 사람들에게도 좋은 영감이 되었다는 사실이었습니다.
Pan prezydent już o tym wspominał. Dla mnie to jest też osobisty zaszczyt, że mogę mówić o wspólnych naszych biografiach i wspólnych wartościach. 저희 마찬가지로 저희는 또 비슷한 연대기와 비슷한 가치를 공유한다는 것을 기쁘게 생각합니다. Poznaliśmy w życiu wszystkiego strony, i złe, i dobre. Zawsze byliśmy wierni zasadom demokracji i wolności. Pan prezydent dał osobisty przykład, co zrobiło wrażenie na całym świecie. Osobisty przykład odwagi i determinacji w obronie demokracji. I za to chciałem podziękować, bo to był dla nas też bardzo ważny znak. 우리는 삶에서 비슷한 경험을 많이 했고요. 여태까지 많은 좋은 것들 그리고 나쁜 것들을 많이 보면서 지내왔고, 대통령님께서 민주주의를 위해서 얼마나 많은 노력을 하셨는지 저는 잘 알고 있고요. 특히나 1년 전에 대통령님께서 직접 보여주셨던 용기는 전 세계를 깜짝 놀라게 했고, 저한테도 많은 영감을 가져다 준 계기였습니다. Szczerze powiedziawszy, nie pamiętam żadnego konfliktu czy napięcia między Koreą a Polską. Poza jednym przypadkiem. 저는 여태까지 폴란드랑 대한민국 사이에서 불민스러운 사건이 일어난 적은 아직까지 한 번도 없었다고 생각합니다. 딱 하나만 제외를 하자면요. Ten jedyny przypadek to kiedy wygraliście z nami tu w Korei mecz piłki nożnej na Mistrzostwach Świata. Pokonaliście Polskę i musieliśmy się pożegnać z naszymi marzeniami, ale staramy się o tym jakoś zapomnieć. 그것은 2002년 한일 월드컵 때 대한민국 팀이 폴란드 팀을 이기면서 폴란드 팀이 월드컵을 탈락했던 때였습니다. 하지만 저희는 이제 그것을 잊으려고 노력 중입니다. Dziękuję panie prezydencie, że przypomniał pan wielkie spotkanie liderów Azji i Europy w Brukseli organizowane przeze mnie. A temu spotkaniu właśnie towarzyszyła muzyka Chopina w wykonaniu koreańskiego wirtuoza. Jestem dumny, bo był to mój osobisty wybór. 지난번에 브뤼셀에서 있었던 회담에 대해서 좋게 얘기를 해주셔서 너무 감사하고요. 그때 쇼팽의 곡을 직접 선정했던 게 바로 저였습니다. 그래서 그게 마음에 드셔 하셔서 매우 감사드립니다. Korea jest obecna też w moim domu, moją ulubioną powieścią, naprawdę jedną z tych, które zrobiło na mnie wielkie wrażenie, to Wegetarianka. 한국은 물론 저의 가정 내에서도 존재하고 있습니다. 제가 지금 가장 좋아하는 책은 채식주의자입니다. A moje dwie wnuczki są zakochane w Łowczyniach Demonów i w muzyce z tego filmu, więc domyśla się pan prezydent, że rzeczywiście Korea jest z nami zawsze. 그리고 제 두 명의 손녀들은 K-pop 데몬 헌터즈의 열렬한 팬이고요. 그러니까 한국 문화가 폴란드에서도 얼마나 큰 영향력을 가지는지 대통령님께서 알아주셨으면 합니다. O wszystkich elementach współpracy tej gospodarczej, kulturalnej, naukowej pan prezydent miał okazję już dzisiaj parę razy wspomnieć. 저희가 현재 이어나가고 있는 경제, 문화, 교육 분야의 협력에 대해서 대통령님께서 이미 여러 차례 말씀을 해주셨는데요. Ale jeszcze raz chcę podkreślić, że oprócz wspólnych interesów mamy te wspólne wartości i one pozwolą nam, jestem przekonany, odegrać wielką rolę w stabilizacji świata, w utrzymaniu pokoju, w zakończeniu konfliktów. Przed nami jest naprawdę wielka przyszłość i dzięki naszej przyjaźni ten trudny czas przejdziemy na pewno bezpiecznie i zawsze razem. 우리는 동일한 이해관계뿐만이 아니라
동일한 가치관을 갖고 미래를 함께 향해 나아갈 수 있습니다. Do zobaczenia w Warszawie, panie prezydencie. Konbe. 다음에는 바르샤바에서 같이 만날 수 있기를 바랍니다. 건배. 네, 감사합니다. 오늘 오차는 한국의 제철 식재료의 폴란드 식문화를 반영한 특별한 메뉴로 정성껏 준비했습니다. Dziękuję bardzo. Dzisiejszy